Specialità coppia, in pedana Bosso Carlotta, Zin Linda. In pedana alla coppia, Corradin Gea, Marangon Matilde. In pedana alla coppia, Cellon Vittoria, Longato Gaia.